UJessica uthanda ukuya ezivenkileni. Uthanda ukuthenga iimpahla. ULesego akakuthandi ukuya ezivenkileni. Kodwa ufuna ukuthenga ukutya. UJessica abuze, Yintoni ofuna ukuyithenga namhlanje? ULesego athi, Ndifuna ukuthenga izinto ezininzi. Intlanzi, inyama yehagu, inyama yenkukhu kunye inyama yenkomo. ULesego athi, Yintoni ofuna ukuyithenga namhlanje? UJessica athi, Ndifuna ukuthenga izinto ezininzi. Umnqwazi, intsimbi yomqala, amacici kunye nengxowana ephathwayo. ULesego noJessica bathenga yonke into kunye. Ngoku lithuba lakho. Ufuna ukuthenga ntoni evenkileni namhlanje?